Elia et le sentier des secrets. Dans un petit village niché entre collines et forêts, vivait une fillette nommée Elia. Elle avait 10 ans, des cheveux auburn emmêlés et des yeux brillants d'émerveillement. Chaque matin, elle sortait en courant pour observer les montagnes lointaines et rêvait de gravir leur sommet. Elle adorait sentir le vent dans ses cheveux et écouter les oiseaux chanter, imaginant que chaque arbre et chaque rocher racontaient une histoire ancienne. Un jour, alors qu'elle explorait les prairies au pied des collines, Elia aperçut un sentier qu'elle n'avait jamais vu. Il serpentait entre les arbres, étincelant faiblement comme s'il avait été recouvert de poussière d'or. Curieuse, elle décida de le suivre. Chaque pas la conduisait plus profondément dans la forêt, et le chant des oiseaux semblait se transformer en une mélodie particulière, presque magique. Après quelques minutes de marche, Elia rencontra un petit renard roux aux yeux verts pétillants. « Bonjour, Elia, dit-il d'une voix douce. Je suis Lumine, gardien du sentier. Peu d'humains peuvent entendre la forêt et ses secrets. Toi, tu peux. Elia écarquilla les yeux. Moi? Mais comment? Lumine sourit et inclina la tête. Suis-moi, et tu comprendras. Ils traversèrent un ruisseau aux eaux cristallines qui chantait en tombant sur les pierres. Elia sentit une étrange chaleur l'envahir. L'humain lui expliqua que le sentier révélait aux randonneurs attentifs des merveilles cachées. Fleurs luminescentes, arbres anciens parlant par le bruissement de leurs feuilles et animaux qui connaissaient tous les secrets de la forêt. Chaque pas sur le sentier devait être respectueux et attentif, sinon la magie disparaissait. Alors qu'il gravissait une colline escarpée, Elia vit un vieux chêne dont les racines formaient des escaliers naturels. Lumine s'arrêta. Ici commence le vrai défi. Le vent, les pierres et les branches testeront ton cœur et ton courage. Elia inspira profondément et posa un pied sur la première racine. Chaque mouvement laissait derrière elle une traînée de lumière douce. La montagne semblait l'accueillir et la guider. Au sommet, une clairière s'ouvrit, entourée de pins géants. Au centre se trouvait un rocher sculpté, recouvert de mousse brillante. Elia s'approcha et posa sa main dessus. Une voix douce résonna dans l'air. « Bienvenue, Elia. Seuls ceux qui écoutent la nature peuvent découvrir la vérité du sentier. » Elle comprit que chaque élément autour d'elle, la pierre, le vent, les arbres et même les oiseaux, portait une histoire. L'humain guida Elia à travers un passage caché entre les rochers. Des papillons translucides volaient autour d'eux, et la lumière du soleil filtrait comme une pluie d'or. « Chaque pas ici te rapproche de ton vrai potentiel, dit Lumine. Écoute le vent et la terre. » Elia ferma les yeux et, pour la première fois, entendit la forêt parler. Le vent semblait chanter, les arbres murmuraient, et le sol vibrait sous ses pieds. Plus loin, ils découvrirent un lac d'un bleu profond. Les poissons brillaient sous l'eau et de petites créatures scintillantes nageaient près de la surface. « Ici, tu dois apprendre à être patiente, » expliqua Lumine. Elia s'assit sur un rocher et observa la danse des poissons. Peu à peu, elle sentit son cœur se calmer et une sérénité étrange l'envahir. Elle comprit que la randonnée n'était pas seulement un effort physique, mais un voyage de l'âme. Alors qu'il s'avançait, une tempête de brouillard surgit enveloppant la forêt dans un voile blanc. Elia sentit une pointe de peur. « Ne crains rien, » murmura Lumine. « Le sentier teste ton courage et ta confiance. » Elia marcha lentement, touchant les arbres et écoutant le sol. Elle suivit son intuition, et le brouillard se dissipa comme par magie, révélant une cascade cachée, scintillante et majestueuse. Au pied de la cascade, une arche naturelle de pierre et de lianes se dressait. Lumine expliqua « C'est la porte vers le cœur du sentier. Là, tu rencontreras les esprits de la montagne et tu recevras leur bénédiction. » Elia franchit l'arche, le cœur battant, et se retrouva dans une clairière lumineuse où la neige et les fleurs coexistaient en parfaite harmonie. Des créatures ailées et luminescentes dansaient autour d'elle. Un grand hibou aux plumes argentées descendit du ciel. « Elia, tu as respecté le sentier et écouté la forêt, » dit-il. « Pour cela, nous t'offrons un don, la compréhension des chemins cachés. Chaque randonnée que tu feras te permettra de découvrir des merveilles invisibles aux autres. » Elia sentit une chaleur douce l'envahir. Elle comprit qu'elle avait été choisie pour devenir une gardienne des sentiers. Le retour vers le village fut une célébration silencieuse. Elia glissait sur les sentiers avec grâce, les arbres semblant s'incliner pour la saluer. Les oiseaux accompagnaient son chemin et le vent caressait son visage.
Elle savait que chaque randonnée future serait un mélange d'effort, de respect et de magie. Elle avait découvert que marcher dans la nature pouvait être une aventure profonde, où chaque pas révèle un secret caché. De retour au village, Elia raconta son aventure à ses amis. Ils l'écoutaient fascinés, mais seuls ceux qui avaient un cœur ouvert pouvaient vraiment comprendre ce qu'elle avait vu. Chaque randonnée devint une leçon de patience, de courage et de respect pour la nature. Les enfants commencèrent à observer, écouter et marcher plus attentivement, découvrant des trésors cachés dans la forêt, inspirés par l'exemple d'Elia. Les saisons passèrent, mais le sentier des secrets resta toujours magique pour Elia. Chaque printemps, elle découvrait de nouvelles fleurs, chaque été des animaux rares, chaque automne des feuilles aux couleurs extraordinaires et chaque hiver des paysages féeriques. Elle comprit que la randonnée N n'était pas une simple activité. Ces haies étaient un dialogue avec la montagne et la forêt, un apprentissage quotidien du monde et de ses merveilles. Une nuit d'été, alors que le village dormait et que les étoiles scintillaient, Elia sortit pour observer le sentier. Une brise légère porta un murmure. « Merci, Elia. Tu écoutes et tu comprends. » Elle sourit et leva les yeux vers les collines, sentant la forêt respirer autour d'elle. Elle savait qu'un jour, elle guiderait d'autres enfants sur le sentier magique, partageant les secrets de la nature, et que son aventure venait à peine de commencer.